Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag. Ala sma pe un de lontu, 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 mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Tide na a program Akomfo na wi sani. Mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi fu ibriwan sma san ala lontu. Mi na Gino Vient, mi na obiaman Gino Vient. Grani, lespeki, sakafasi na wi alamala, mensen. Mi e bari odi na nen fu a Nana, nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala tapu Radio Gia Konfo, anga Facebook, anga tapu YouTube, mensen. Lespeki, grani, sakafasi. Mi e bari odi gi un alamala san de na Sranan, Nickerie, Coronie, Paramaribo, Para, Saramaka, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Dritabetje, un alamala san mi no kari, kondre san mi no kari, mi e bari un odi. Èn mi e bari ala sma san de ini a abra watra na Europa, na ini Amsterdam, België, Rotterdam, Groningen, Zwolle, un alamala dape odi, anga ini Frankrijk, famiri Ruhof, odi, odi, lespeki, grani, anga Pem, anga Meli, dape na ini Paris, odi, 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 lespeki fasi, Ricardo, un ala sma, John, Karen, san de te na North Korea of South Korea, no, a de na South Korea, odi, odi, moeder, vader, ala sma, Ricardo, Premi, un ala sma dape san mi no kari, mi e bari un odi, lespeki nanga sakafasi, Orlando, odi, odi. Mensen, un alamala san de na oso, san ben abi friyari abra den dei disi of tide, mi e fersiteri un alamala, un prodo, un nyan, un dringi. Den sma san abi sikiwan na oso, na at'oso, un kon esi-esi betre baka kon na mindri un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala en veel sterkte met het verlies van uw lobiwan, mensen. Mensen, odi, odi, odi. Tide na sonde, kon luku sortu dei na tide, want den dei e gwe so esi. Tide na sortu dei na tide, 31 maart 2019. Mensen, un alamala san de na lontu, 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 lontu. A e doro anga wan lo vraag over konfo. Mensen, konfo na konfo. Libisama, libisama, yorka, yorka. Maar, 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 un mu sabi, wi na wan, wan na wi, èn wi na konfo, èn wi na yorka. Èn un mu sabi, wan lo sani pasa na bifo, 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 bifo. Sensi a katibo, sensi baka katibo, ala sortu sani psa. Famiri libi disi, famiri teki gwe, famiri kibri koni, famiri abi ala sortu sani. Mensen, un no musu fu denki baka den sani disi, un no mu weri un ede baka den sani disi. Te mi e taki dati, mi e taki un no mu teki a sani tumsi tranga èn noiti un mu denki taki lusu no de. Ini iniwan sani san de, wan lusu de. Sonten a de gemakkelijk fu feni, sonten a de tranga fu feni, maar sonten a de so taki dati yu abi fu waka wan lo pasi, èn sonten a de so taki yu abi fu go na wan lo presi bifo a yepi kon, mensen. Daarom, mensen, un mu sabi, un no musu frede, un no musu degedege. Daarom, un mu sabi taki a Nana Tata lobi wi alamala èn wi na pikin fu a Nana Tata. Daarom un mu sabi taki winsi san de, winsi omeni krakti yu abi, winsi omeni makti yu abi, winsi omeni moni yu abi, winsi omeni sabi yu abi, winsi omeni pikin yu abi, yu mu sabi taki yu na wan pikin fu wan mama, èn yu na mama fu pikin, of yu na papa fu papa, èn yu na papa fu pikin. Daarom un mu sabi altijd taki lespeki musu de ini ala sani san wi e du. Ini ala sani san wi e go waka miti, yu mus abi lespeki èn gi grani fu ala sani, bika a lespeki na a moro bigi sani san de anga grani. Grani mus gi altijd, bika a no de so taki yu na wan libisama san e prakseri taki, o, mi na, fa den kari, mi abi ala sani, mi de so, mi de so, mi no abi sma fanowdu, te mi abi wan sma fanowdu, dan mi e pai en. Nee, mensen, a sani dati no de. Of te yu taki yu a obia, dan yu prakseri taki ai, yu de kaba. Nee, mensen. Mensen, verleden week un ben abi en nanga te yu e waka go miti wan obiasma fa a mus de. Dan tide wi o abi en abra obia. Verstaan? Wi o abi en abra obia. Wi o abi en abra obia, omdat san ede, un waka pasi na fa. Fosi mi ben taki, verleden week mi ben taki fa yu e waka doro miti wan obia. Mensen, tapu YouTube, Nesta, Luciano, Orlando, un alamala pe, odi, odi. Lespeki brada, sisa Nesta, soso lobi, soso grani ba. Lespeki, lespeki, lespeki. Tapu YouTube. Ya mensen, leki fa mi taki en, taki te wi e de, un mus sabi taki obia, toch? Dan wi e aksi unsrefi a sani disi, toch? Wan obia. Ya mensen, wan langa pe tapu YouTube, Ivana. Pengel, Karel Pengel, odi, odi, brada. Ivan, Febis, Lisa, sisa, fa yu de dape, Sifiani, ala sma, Clara, un alamala pe, Ona Perotti, Jermaine, Jerford, Raoul Cement, Sonia, odi, odi, Orlando, Kenneth, Naila, odi, odi, un alamala dape, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen, wan obia. Toch? Mi a no e krasi, mi den man taki te a no e krasi a moni yu o kisi, ma no tru. Na dri a anu dri kande. Mensen, ma so leisi no, bo taigi wan sani, yu bo koti even wan sani even, mensen. A sani fu krasi anu, a tru so leisi yara. Want mi abi wan tante. Te a sma anu krasi en, a no trobi, a sma o feni wan moni na strati of wan sma seni wan moni kon gi en. Of o feni wan sani. Dati a sma disi. Ma mi no abi a sani dati, winsi mi anu e krasi mi no e feni neks. Mensen, ya, wan obia. Wan obia. Sonten, sonten sma e prakseri, kon taki den sma, son sma no sabi. A doel fu wan obia, toch mensen, a de, yu kan koti en ini furu fasi. A lai, furu furu fasi yu kan poti en. Maar a bigi, bigi sani fu wan obia, toch mensen, na dati, na poti sama tapu pasi san den waka go miti den konfo, èn fa den mus go om anga den konfo. Sonten, sonten a de so taki wan obia mus puru siki. Sonten, sonten a de tu wan obia mus puru wan bakru, wan yorka. Sonten, sonten a de gewoon tu taki wan obia abi fu wasi wan sma. Maar a bigi sani de tu, mensen, san de san wan lo sma no sabi. Orlando Fort, odi, odi. A bigi sani san de san wan lo sma no sabi taki wan obia sama abi furu furu frantwortu tapu ensrefi. Sonten a gersi taki a no abi, ma wan obia, toch, te wan sma waka go miti wan obia, a sma e waka go anga en heri ati, anga en heri problema tapu na obia. Dan na obia disi sabi taki te sowan sma waka kon miti mi, mi mus abi ala ten, ala lespeki, ala fasi gi a sma disi. Mi no abi no wan, fa den e kari en, no wan, fa den e taki en, no wan maniri taki no fiti go tapu a sma. Want a sma e kon, a e krei kon tapu na obia. Kon mi e taki a prei na krei, bika te nowtu de, na krei a sma e krei na inisei. Sonten a sma no e sori en na dorosei. Dan yu leki obia sama san e tyari na obia mus sabi taki a frantwortu san a sma waka, san yu teki fu du a wroko, efu yu teki a wroko, efu a obia teki a wroko, a no wan tyin sani, a no wan sani fu plei, a no wan sani fu meki spotu. Èn efu a de so tu taki yu leki obia, a obia sori taki luku a wroko disi, mi Mi no man. A no taki mi no man, ma obia o taki a wroko disi no de fu mi. Daarom mensen, un mus sabi te un waka go miti wan obia, dan obia taki luku a wroko disi a no fu mi. A no taki taki a obia no kan du a wroko. A no taki dati a obia no doro. A no taki a obia no abi makti. A no taki noti noti, bika san a obia e taki, bika sonten sonten libisma no sabi taki sonten wan obia kisi makti fu a nana tata fu du ibri wan sani san de, a no trobi o bigi, a no trobi o tyin. A nana tata e gi en a makti fu du ala sani. Bika efu a nana no gi en a makti fu du ala sani, dan a nana no de a obia. Dati wi e si san e psa, son sma e prei abi obia, èn son sma e meki obia. Dati a wan heri tra so sani baka. Ma te a nana tata gi wan libisama wan obia, a e gi en nanga ala wroko sani. Daarom te wan libisama go, dan a obia taigi en luku mi no man du a wroko disi, dan a obia, dan a libisma disi no mus go taki baka baka, hei, na a obia no doro. Na mi hebi, mi bigi tumsi gi a obia. Nee. A denki dati noiti yu mus abi, bika yu no sabi, kande a obia no wani taigi sanede a no man du a wroko. Sonten se o taigi, ma sonten sonten san e pasa son leisi tu sama no sabi. Na a wroko dati, kande yu leki libisama sa waka go tapu a obia, a obia o taigi taki luku, yusrefi mus du yu wroko. Sanede son leisi a obia e taigi dati? Omdati a de so taki yu no sabi kande taki ya, kande sonten yu sabi ma yu no abi na bribi tumsi tapu na konfo san e tyari yu. Dan efu a obia si taki yu abi den sabi, a obia fu yu, den konfo fu yu abi a sabi fu du a sani san yu mus fu du, dan a o taigi yu taki luku, yu abi fu du yu sani yusrefi. O leg yu uit so, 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 so. Ma son libisma abi a neiging èn abi a sani disi taki den lobi go na a sani disi e taki taki, o, a obia no doro, o, mi bigi moro a obia, o, a obia no man du a wroko dati, want, you know, a no, nee, nee, nee. Na verkeerd. Yu e afrontu yusrefi. Yu no prakseri taki yu e gi na obia syen, no. Yu e gi yusrefi syen bika efu yu ben abi sabi, efu yu ben abi obia, dan yu no bo waka miti na obia sama. Dan den sani disi yu mus tapu yu mofo, yu no mus taki noti. Yu mus aksi uitleg, taki sanede, fa a waka, fa a de. Dan obia o leg yu uit. Èn te a na obia leg yu uit, dan yu mus teki futu go na waka. Want sonten sonten a de so te wan obia kon taigi yu taki luku, na a wroko disi, yu mus go na yu famiri, bika ini a bere fu yu, yu abi sabi ini a bere. Ma sonten sonten a de so tu taki libisama meki furu fuka ini bere, libisama meki furu trobi ini bere, disi no e taki nanga disi, dati no e taki nanga disi, dan san e psa? Disi no wani go dape. Of sonten sonten a obia sama kande ini a srefi bere e du fuka sani. Dan yu ferstan, dan wan bigi problem dape tu. Dan fa, dan yu aksi fa mi e du, efu mi omu, mi tante, e pori ensrefi, e du ala den sani, fa mi e du dan? Dan mi e taki dan, go na obia baka, taigi a obia luku soso, of taigi a obia luku soso, so. Dan obia o go luku now, efu na so, efu a tru san yu taki. Dan efu a so, dan obia o taki luku. A obia kan o kon taki luku, un kan du so, un kan du so. Maar sonten sonten wan maar o kon, wan luku. Obia toch, mensen, no kan waka vrij go ini wan pranasi. Efu a obia luku leki a obia fu mi, Ma Bose kon miti Kawna. Mi no kan go a Koroni, toch? Of mi no kan go a Vier Kinderen pranasi taki mi o go du, go saka wan sani dape ini a pranasi, sondro a sma san mi e go, san mi e wroko fu, go taki nanga den sma, èn mi no o go ini a pranasi. Saide? Omdati iniwan pranasi abi regels. Ini pranasi abi regels. Èn yu leki wan buitenstaander no mag, no abi grontu fu go ini wan sma pranasi. Yu no mag. Yu musu taki, a sma musu go taki nanga den bigisma fu a pranasi taki luku so so. So so so. Efu a bun, efu a obia kan, a obia sama kan waka kon. Èn un snapu bij, e si san obia o du, dan oké. Ma sondro fu aksi permisi fu go ini wan pranasi, yu o kisi mankeri. A no trobi o bigi yu de, yu o kisi mankeri. Kande yu no doro srefi ete, a wagi of a fiksi a wan bron fisi e rei. No man kiri a mindri pasi. Want saide? Den konfo ini a pranasi, den obia, den yorka, den bakru, den profe. Yu denki den o meki yu kon, den no sabi nanga san yu e kon. Kande yu doti, dan yu e waka go. A moeilijk e gi suku fu srefi. Daarom mensen, wan obia abi furu frantwortu èn abi, èn sabi furu sani san a mag du èn san a no mag du. Iniwan obia sama sabi, den obia sama san sreka na fa, san abi obia san nana tata seni kon. Te mi e taki a sani disi, mi e taki en duidelijk, mi sabi taki obia san nana tata seni kon gi, a no wan san yu go meki. A no sweri. Den man dati, den sma dati abi furu, fa den taki en, furu, fa den taki baka. Furu sani san den sabi taki den no mu fu du, èn den abi hori densrefi na bepaalde sani ini na obia. Wan luku na obia, toch mensen. En e wroko na en, iniwan obia abi en, iniwan obia e wroko na en fa. Toch? Ma den regels, den na sem. A no trobi. Trefu, a wan heri tra sortu sani. Èn mi o taigi wan sani, te e kon tapu konfo, tapu obia, toch? Kon poti en, mi o taki obia. Te e kon tapu obia, sma lobi yere, sma lobi taki den lai trefu. Luku, efu yu go meki trefu gi yusrefi, a tan yu saki. Yu ferstan? Ma obia no abi furu trefu. Te yu yere sama taki dan obia de abi furu trefu, dan kande na obia dati musu de wan sweri obia. Yu ferstan? Musu de wan sweri. Wan mi o taigi fa mi sidon dyaso leki obia Kino Fient, obia mi nen na Titi. Mi no abi furu trefu. No, no, no. Mi no abi furu trefu. Ma te yu yere san sma e taki, den no kan du disi, den kan ala sortu rommel, ala sortu sani. Mensen, a densrefi meki den sani. Of na sweri. Un ferstan? Maar obia, toch mensen, te yu e waka, toch? A de soso leisi yu no sabi efu yu e waka go miti wan tru obia. Want a no skrifi na en fesi. Ma te yu go sidon fesi wan obia, toch? Dan a difrenti fu a obia san yu o si, taki san, pardon, dati na wan trutru obia. Dan sonten yu sidon na en fesi, toch? Dan yu si a no abi noti na en skin, a no abi du noti noti, a sidon, dan a piki te, dan a sidon, dan a taki ai u de kaba kon u de, dan a bari odi odi gi yu. Sonten yu abi te yu fosi go sidon fesi wan obia, dan ala sortu sani e psa, dan fa a sreka kan de. Ma wan tru obia, wan bangi obia, wan sidon obia, kon mi poti en so, wan sidon obia, te mi e taki te yu e yere sidon obia, na wan obia a no trobi pe a de, a no trobi en sortu fasi a de. Efu wan sani de, efu wan sani mus taki, yu o si a obia o kon, o piki. Dati a sidon obia. Dati a no soso, a no de wan san mus du ala sortu sani. Dati wi e taki a sidon obia, na wan obia san nana tata seni kon, san ben de omen, omen, omen yari, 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 yari a fesi, san no bari omen yari tapu wan libisama. Den obia dati waka kon nanga ala den bagage, Den obia dati sidon na a fasi fa den de kaba. Ma sonten, sonten te den obia dati waka kon, dan sonten tu, dan wan opfrissing mus kon pasa. Ma no bigi bigi. Yu ferstan? Èn den obia dati, fu sreka den obia dati, no e teki mun, no e teki 4 wiki, 3 wiki, 6 wiki. Den obia dati na kande 1 wiki nomo a abi fanowdu, dan a de kaba fu en fa. Yu ferstan? Daarom te wi e go a presi taki wi e sreka obia, wi e go teki sreka, un mus sabi taki a bigi bigi sani san un mus sabi taki, yu musu de wan nanga yusrefi, èn lobi yusrefi, èn bribi, èn arki na yu konfo, a obia, omdati a yuru, a ten san yu dape tapu a presi pe yu o teki sreka, dan yu mus sabi taki, o mensen, iniwan sani san yu o miti, san yu o yere, san yu o smeri, bika te yu e poti, te a obia e poti a bangi, dan yu e kisi ala dei, yu yesi e kon srapu, yu noso e kon srapu, yu mofo e kon srapu, ala sani e srapu srapu, yu yere oma 3000 maal a sani si. Den sani dati yu mus poti a koko na, yu mus sabi. Èn wan obia, mensen, toch, a fasi fa a de, toch, a de wan fasi taki yu san e tyari en, toch, ini a bigin o de wan pikinso fremdi, maar a leri san yu mus teki fu en, san yu mus abi, yu o teki soso fu en. Bika wan libisama, toch, no kan leri obia. No kan leri a obia wroko. No kan taigi fa yu mus wroko. Wan libisma no kan taigi yu dati. A kan gi yu uitleg, even wan pikin sani a kan taigi taki yu mus luku so, yu mus luku so, yu mus luku so. Ma a heri tori, fa yu mus sabi fa yu mus tyari yusrefi, mensen, na a obia o taigi. Daarom a de verantwoord, a de wan bigi sani taki yu mus arki na obia. Èn mensen, efu yu abi wan konfo san e taki nanga yu, èn meest ala den konfo e taki nanga yu, sowan e taki na yu yesi, dati na a bakru, lobi kon taki a yesi na a bakru, èn sowan ala, èn de rest e tyari en kon gi yu, na e tyari yu gwe. Den kari dati dren. Ma a enigste konfo san e taki nanga yu na yu yesi, na a bakru. Un ferstan? Dati na man dati e waka kon. Furu furu na yu skin. Ma un no go taki abra a man dati. Un o taki abra a obia srefi. Luku a bakru, kon mi poti en so. Sma e meki en fu meki a wroko. Èn un no meki wan vergissing nanga a bakru. A bakru sa furu wroko, maar a de tapu wan bepaalde level pe wan obia srefi, a level fu wan obia moro hei. Kon un taki a bakru de so, a pikin tori disi san a abi, dan a obia de so. A bakru abi pikinso. A sabi fu en. Èn a kan sa furu wan bakru, a kan koti wan luku gi yu. Toch? A kan koti wan luku gi yu. Ma a no kan koti ala gi yu. A no kan si ala. Yu ferstan? A no kan si ala. A kan si furu, ma a no, sonten, sonten a kan taki. Èn sonten so a no wani taki. Ma efu a de fu kon fu taki, o taki. Yu ferstan? Want a kan, a e gwe, a e gwe moi fara. Yu ferstan? Ma wan obia e gwe moro fara, e gwe moro dipi, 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 dipi. Pe a bakru no man doro son pe. Bika a makti dati a no abi. Yu ferstan? Èn un mus sabi taki wan obia, toch, luku, den man e taki, no, no, kon mi poti en so. Wan obia, te a sidon na bangi, toch, a no abi furu sani san e waka nanga en, a no abi furu sani san a musu du. Te mi e taki waka, mi e bedoel a musu du, fu meki a de na fa. Leki te yu yere dansi, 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 gi prei, toch mensen. Right, mensen, ala sma dape, Raoul Vian, Bring, Vawaka Shirley, hoe gaat het alles daar zo? John, ala sma dape, odi, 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 odi. Melan, odi, odi, lespeki grani, sakafasi. Ya, mensen, a obia srefi. Te a kon na fa a sidon na fasi kaba. Prei a no wan bigi sani, efu a de, efu a dya a si fu en. Moni fu dansi, dan yu dansi. Èn altijd a seki moni. Altijd, altijd. Luku, mi o taigi wan sani, wan obia, toch? Nooit na a si fu en o de sondro nyan. Nooit. O no abi gudu. Want a gudu fu en na a obia fu a asi. A asi, a gudu fu a asi. Na a obia, na den konfo. Èn dati na wi alamala. Te konfo, wi abi un konfo, na un gudu kaba. Maar yu mus sabi fa yu mus wroko nanga a konfo fu yu, taki tide, tamara, of ala dei san yu e opo, dati yu abi wan nyan na yu, yu abi wan tanpe. Ma sonten, sonten, efu yu no e wroko na a fasi, èn go om anga den konfo fu yu, dan yu o, mi no taki pina, yu o struggle, yu ferstan? Èn dan sonten yu o prakseri taki, san e psa nanga mi? Yu ferstan? Èn un mus sabi taki den sani disi no de, a no mus fu de so, a no mus fu tan so, a de na yu. A obia, kon mi kon baka tapu a obia tori toch, mensen. A no te yu waka go na wan obiaman, of te yu na wan obiasama, taki yu musu abi da grontapu na yu tapu ede. Want sonten, sonten a so den prakseri, taki a grontapu mus de tapu mi ede, yu ferstan? Èn dan yu e prakseri yu tron na na tata. A obia in het algemeen na wan. Den sma dati na moro furu den asi fu den. Na te den de, den lobi bari, den lobi lafu, un ferstan? Èn den lobi ala sma. Sonten efu yu miti wan obiasama, of yu miti wan obia, èn yu si a obiasama, want na a sma e tyari en, a de wan fasi, toch? A no abi ten furu gi yu. Dat betekent, na a obia dati, na a sma abi tra denki na en ede, èn a e du tra sani, dan a wani du sani es'esi èn puru yu na yu tapu. Bika wan obia toch, o sidon o langa a man nanga yu fu poti yu na pasi, fu sori yu ala sani san a mus sori. Wan obia no abi has. No. No. Wan obia no e lon. Yusrefi son leisi yu o feri. Ma na so a sani de na obia, na so a obia de. Sonten, sonten yu abi obia san e dyompo, e du sani es'esi. Ma son moro furu a de taki den e sidon. Moro furu èn du den sani na a fasi rustig. Efu a kon so taki yu leki libisama kon sabi taki wan obia, yu abi wan obia, want mensen, kon mi poti en so gi un meki un sabi san na wan obia. Wan obia na wan konfo, na konfo poti kon na wan, na moro dan feifi, 10 konfo kon poti na wan, na ini wan goro, na ini wan boto. Te mi e taki wan goro, wan boto, na leki yu teki wan oso, dan yu lai 20 sma, 30 sma ini a oso, dan den alamala dape ini a oso, ma ini a oso yu abi wan kapten. Yu no abi wan mma, yu no abi wan p'pa, yu abi wan kapten. Yu abi wan basi ini a oso dati. Ini a gewoon libi yu abi wan mma nanga wan p'pa. Yu abi kande wan mma nomo, san de na p'pa anga mma ini wan. Of yu abi wan p'pa san de wan mma anga wan p'pa ini wan tu. Ma ini wan obia yu abi wan basi nomo. Èn den alamala e wroko wan. Te mi e taki wroko wan, ala sani san den du, den du samen. Ma iniwan fu den abi en eigi wroko. Iniwan fu den sabi wan sani èn sabi kande moro wan sani. Dan leki fa mi ben taki en ini den afgelopen program taki, iniwan konfo abi sabi. No wan konfo san de no abi sabi. Alamala wan furu wan, wan furu wan abi sabi. Daarom un no meki a mistake taki, mi a konfo ma mi no sabi. Solanga yu no e go aksi, yu no sabi. Èn efu yu no man sabi wroko, a meeste geval e kon taki yu no sabi go om anga konfo, dati na a meeste sani san de. Maar te yu bigin leri, te yu bigin kon sabi, dan a sani de helemaal gemakkelijk. Èn ini a bigin, a gersi taki a tranga, ma a no tranga. Na obia anga den bigi sama fu en, anga den bakaman, a basi, dan yu abi taki en e lon a heri sani, maar na den alamala e lobi en. Èn en altijd na fesi te wan sani mus de, en de en kon direct. En kon taki. Sonten, sonten, a kan de tu taki, wan trawan kon na fesi, omdat zij de, kon un taki wan libisma waka go miti wan obia toch. Dan a sma kon, dan wan yorka e trobi a sma toch. Dan san o kon na fesi? Na wan profeet. A no wan kabra, ma wan profeet. A no wan bakru, ma wan profeet. Omdat zij de, yorka nanga yorka o wroko wroko. A profeet o wroko a yorka. Na leki te wan bakru kon toch. Sonten, sonten a bakru e kon, kon taki taki, ei, luku san de dape, na wan bakru, na wan tyiman dape. Yu ferstan? Dan o sori na den, o sori den alamala ini a gron taki luku so, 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 e psa so, e psa so, e psa. Na leki wan kromanti kon, wan kromanti bari so, hoi, a bigin taki. Wan apuku no kan kon, want apuku no e taki kromanti tongo. Yu ferstan? Dan na wan kromanti o waka kon, dan wan kromanti o bigin taki a kromanti tongo nanga apuku. Michael Paramayo, fa fu yu, fa fu yu, langa mi no yere fu yu, fa libi, fa libi, Gino Brandvee. Odi, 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 Roy Blokland en Miana. Odi, odi, respeki grani sakafasi. Tapu Facebook, un alamala tapu YouTube, alamala. Respeki, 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 Nesta, ala sma dape. Odi, odi, ya mensen. Daarom un sabi taki te yu e go na wan obiaman, obiasama toch, dan wan konfo bari en ede toch. Maar di a konfo bari en ede, dape yu e kon si efu a wan tru obiaman e doro, of a wan tru obiasama e oso e doro. Toch? Yu go na obia, dan kon taki a obia, a sma wasi yu of sonten, sonten a man no e wasi srefi, na a man e seni en handlanger go wasi. Den kari en wan, den gi en wan nen kba. Mi no sabi a nen. Oké. Dan te un komoto e go wan sani yere, un sabi wan sani si. Efu yu go na wan obiaman toch, wan obiasma, èn a sma dati koti a luku gi yu toch, ma te yu mus wasi toch, dan a no a obiasama sa koti a luku gi yu, e kon wasi yu. Dan mi o taigi yu wan sani dape, wan verkeerd sani dape direct. Wan sani sa dape, wan sani no bun dape. Want efu yu koti wan luku gi mi, sanede yu no, sanede na obia fu unu e kon wasi, sanede na konfo dati san yu taki yu o wasi, kon taki yu taki yu o wasi wan kromanti, dan yu e seni wan tra sma kon wasi mi. Fa? Of yu e seni mi go na watra go wasi misrefi? Fa? Dat betekent, wan sani no de bun, wan sani no de bun, wan sani de verkeerd. Want efu yu, leki obia, koti a luku gi a sma, dan yu no e go wasi a sma, toch? Dan betekent, yu no abi ten gi a sma. Want yu mus abi ten gi a, yu mus lespeki na konfo san yu o wasi dape. Èn a konfo san taki yu o wasi dape, na konfo dati mus kon wasi a sma dati. Èn kon taki nanga konfo. Verstaan? A no taki taki yu o seni Jan of Piet of Joan of disi go wasi a sma. Wan problem de ape, wan sani no de bun. Èn efu a konfo dan yu o go wasi dape, efu a konfo kon, dan a konfo go bari kon, dan a konfo e bigin taki tongo, dan yu e sidon, dan yu no e opo go taki nanga konfo, wan problem de ape nanga yu, anga obia dati. Wan sani no de bun nanga obia dati. Want efu wan obia bari tapu wan sma, toch, dan yu, efu wan konfo bari tapu wan sma, dan yu leki obiasma mus waka go miti a konfo. Mus go luku, ei, san bari tapu suma na yu? Saide yu bari kon? San e pasa? Efu a konfo no wani taki, yu mus go luku saide a konfo no e taki, want yu mus sabi saide a konfo disi waka kon, èn saide a no e taki. Ma yu no kan sidon tapu yu bele dan yu taki, ah, wo du wan tra sani of yu no e taki noti. Dat betekent, yu, dan yu kari yusrefi obiasma, a no obiasma. Daarom mensen, un mus sabi den sani disi. Efu un go a presi, taki den sani disi e miti unu, yu sabi a presi pe yu go, a no wan obia de ape. Wan sani de no bun, wan sani no bun. Want wan obia, toch, no meki den sani disi srefsrefi. Wan obia o waka miti yu. Èn a no winsi fa yu mofo no wani lusu, yu o taki. Want saide yu leki konfo waka doro? Yu abi wan sani taki. Yu ferstan? Yu mus kon bla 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 gi mi. A no mi wani bla bla bla, dan yu no e bla bla, nee, a no psa so. Daarom mensen, efu yu wani sabi wan tru obia, yu meki ai tyari yu waka. Want wan obia, toch, abi meeste ala den konfo san de, san wan libisama fu tide abi a tongo, a e taki. Efu wan konfo mus bari kon taki na obia no sabi, dan a sama dati no waka miti na obia. Of dan fosi na konfo dati waka miti a sma, dan Nana Tata o seni na konfo gi a sma. Want a Nana Tata sabi kba na fesi taki, ei, wan konfo bari kon a kondre na wan presi so, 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 èn o waka kon miti yu. Ma efu yu no abi a konfo èn no sabi a tongo te a konfo bari, yu no man du a wroko. Daarom mensen, wan obia no e kaba leri, yu leki asi no e kaba kisi konfo. Daarom te yu yere taki yu sreka kaba, yu ba, yu de, yu kan go wroko, ala sani, bla bla bla, ala sani de bun. Dan yu kan sabi taki a sani san a sma taki a no wan juiste sani, a no wan bun sani, bika sreka no e kaba. Sreka no e kaba, mi kan taki, bika mi si en, mi abi ervaring na en tapu, a e go te go. Yu no e kaba sreka, yu no e kaba leri. Na obia fu yu e kisi, kisi, kisi krakti fu a Nana Tata. Omdati yu abi sani san o waka miti yu, san Nana Tata sabi taki yu mus de na fa fu wroko èn poti den sma na tapu pasi. A sani disi fu obia, a no wan bigi sani san sama e meki so, na wan sani san wi leki libisama yere èn taki, èn taki, èn taki. Ma wan obia na wan, efu yu go luku bun, a makti fu en bigi, te a bigi, maar a abi en pisi pe yu leki libisma mus luku bun èn abi na yu ede altijd taki, yu mus sabi taki te, te, te yu no arki na obia fu yu, yu kan meki a moro bigi problema kon na yu tapu. Daarom leki obia, Yu mus sabi taki yu musu arki. Èn san yu e si na leki wi alamala. Efu un no arki, na a sem sani fu mi e taki dati un arki èn un musu bribi, na a sem e pasa nanga mi tu. Mi mus du a sem sani tu. Na a sem sani te yu meki wan pikin problema, yu poti wan pikin sani, kan tron wan bigi sani. Na leki te yu dape, yu wani kon abi moro san yu abi kaba, san Nana Tata gi yu. Dan efu yu go teki wan sani, yu o si taki ei, na wan pikin sani, a no wan bigi sani, na wan pikin sani. Ma a pikin sani e tron wan bigi sani. Omdat saide, yu no go denki èn go prakseri taki na a frantwortu san Nana Tata gi yu, toch? A no bun de fu meki spotu nanga en. Na a frantwortu san Nana Tata gi yu, den konfo, toch? A no fu go plei. Want son sma, te a de so taki, ei, den sabi taki, ai, disi, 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 dan den taki, ai, mi de na fa, mi kan go kisi trobi nanga wan sma. Dan yu e yere son leisi taki, ah, mi no e frede noti, want mi abi disi, mi abi dati. Mensen, a uitspraak dati, toch? Saskia King, odi odi. Jar Twes, odi odi. Jamen, odi odi. Jar, odi odi. Miana, odi odi. Wi alamala tapu YouTube, Facebook, èn tapu Radio Guyaba, san mi no kari, mi e bari un alamala odi odi, lespeki anga grani. Ya, yu abi a sani disi san wan lo sma lobi taki a sani disi taki, ei, mi no e frede gi yu, mi no e frede dati, want mi abi disi, mi abi dati. A wan ferketi sani taki den, un mus sabi taki yu abi dati. Ma di yu sabi san a sma dati abi? Yu sabi sortu makti a Nana Tata gi a sma dati? Yu sabi sortu makti a Nana Tata gi a obia dati? Yu no sabi. Wan leki fa mi sidon dya, mi na Titi, a obia fu mi na Titi. Mi sabi a makti fu en, ma mi no sabi a makti san John abi, of san Ricardo abi, of san Peter abi. Ma mi sabi taki mi makti san mi abi na fu mi. Ma mi no sabi san den tra abi. Ma mi no kan go taki, ei, mi na so, mi na so, mi bigi, mi no e frede. Nee, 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 nee. Den wortu dati a no sani fu taki. Yu e meki wan fowtu taki Nana Tata gi ibriwan fu unu konfo anga makti. Ma Nana Tata gi son sma obia anga bepaalde makti. Dan te yu denki taki yu abi a moro bigi makti, toch? Dan yu mus sabi taki, ei, mi wan no de tapu a grontapu disi. Mi wan no abi obia. Mi mus de fala voorzichtig san mi e taki nanga mi mofo. San mi e du. Want ala sani san yu e du o naki kon na yu baka. Èn yu mus sabi tu taki, te yu abi obia, toch, yu musu sidon èn doprei bigi, èn no abi sma tapu yu ati. Winsi a no obia sama, te yu na libisama, te na konfo e kon, sonten sortu yu no man hori en, yu abi sma tapu yu ati, ma yu no mus tyari en tapu yu ati. Yu mus tyari en ini yu ede. Want efu yu tyari en tapu yu ati, yu abi en ini sei, yu abi en ini sei, yu e nyanmi en nyanmi, yu o gi yusrefi mankeri. Wan obia, toch mensen, na sreka fu en de ala sortu fasi. Ala fasi a de. Sonten, sonten na wan owru wan yu abi fanowdu, dan yu de kaba. Sonten, sonten a wan sekiseki, dan yu de kaba. Sonten, sonten yu e go a busi go sribi, omeni neti, kande tu neti yu go sribi a busi. Dan yu kon kba, dan yu bun kba. Maar teki sreka go a berpe, a no wan sreka. Dati un mus sabi. Berpe sreka, no sabi, ma a de, yu e yere sma taki mi e go teki sreka, mi e go a berpe. Mensen, a no sreka yu e go sreka. Ma na wan yorka yu e go teki fu wroko nanga en. Un mu sabi. Dati a sweri. Un ferstan? Obia, toch? Sonten, sonten a wan watra nomo yu abi fanowdu fu wasi, dan yu de kaba. Sonten, sonten a wan pikinso dringi yu abi fanowdu, dan a sreka de kaba. Bika saide? Den obia, toch? Den e kon na den fa. Bika luku, mi o taigi wan sani dyaso. Wan obia, toch? Nana Tata, toch? A e seni en kon, efu a ben de bifo bifo, èn ala leisi den ben de kaba. Sonten, sonten den bari, kande omeni yari den no bari, ma kande sonten den bari, kande 5 yari, ma sonten, sonten trawan no bari 20 yari. Yu p'pa, yu granp'pa, kande no sabi en. Yu granmama, yu granmama no sabi en. Taki a bon, den taki, hm? Sortu obia yu, of sortu konfo a yu, un no sabi na pranasi, want meeste geval, sonten, sonten den sma sabi den konfo anga den obia san ben de. Bika na den nen, leki fa tide, na obia fu mi na Titi, dan baka omeni wan ten, te a obia disi kon baka, te den yere en, den taki, o ya, na obia dati ben bari tapu sowan sama. Un ferstan? Èn dan den sabi na a sabi fu a obia disi. Èn sonten, sonten sama, leki kon un taki tide mi no de moro, tide Nana Tata taki kon a oso, toch? Dan famiri now ini a bere o kon, den o tyari mi go a sabana, dan yu o si kande bigi bruya bigin kon, want son sma den wani taki konfo of obia mus kon na den, wanti den na moro bun wan ini a bere, of na den abi a recht taki a obia mus waka kon miti den, of a konfo mus waka miti den. Dan dape te yu yere den sani disi, dan na bigi ai, hebzucht. Maar obia no e waka so, konfo no e waka so leki fa libisma denki. Na leki fa libisma denki taki, ei, mi mus kon gudu. Yu sabi toch, mi mus abi omeni moni. Èn tata langa a no e kon. Na leki ala dei yu e si wanlo yongu boi, wanlo umasma, den wani moni. A no yongu wan, ala sama, ala sortu. Den wani moni, den wani abi disi, den wani abi dati. Èn te den si a no man kon, dan yu o si den o go du wan ronromo sani san den no mus fu du. Trawan e go waka, go wasi, trawan e go teki bakru, mi taki en fa a de, trawan e go teki bakru. Èn dan yu e si ala den sortu sani disi e psa. Daarom, wan obia, toch, efu a miti wan sma san even, mensen, mi lon opo tapu Facebook even. San even. Ya mensen, mi de baka. Daarom, mensen, kom zo direct baka tapu Facebook. Bam. Mensen, mi no sabi san psa tapu Facebook, Facebook dus gwe even, mensen, tapu Facebook. Mi no sabi san e psa dape, un de even nanga mi. Want mi no sabi san e psa dape tapu Facebook anga a connection, mensen. Leisi tapu a laatste moment, dan a sani san e psa, mensen. Ma dan un sabi taki den sani disi san sma e waka go du, toch, toch, mensen. Obia, te yu waka miti a obia, te san kon miti yu, dan yu waka go miti tapu a obia, dan a obia yagi gwe. Yu no firi wan fasi. Want luku, wan obia abi regels. Son sma no e hori den aan de regels. Ma ini wan obia abi regels taki, efu yu go teki, èn yu no wani sorgu moro, dan a obia kan taigi taki a no o yepi yu. A obia abi a recht. Want efu yu go teki, dan a probleem kon stan. A obiakasi sani gwe. Èn tu, efu yu go teki go du, èn go du ogri, dan yu mu sabi taki, ei, a wan bigi probleem yu abi dape. A wan bigi sani. Want yu go du wan sani san yu sabi taki efu yu du, na wan heri famiri yu o tyai ini dyugudyugu. Èn te dati sa toch, dan yu abi wan heri heri problema nanga yu anga den sma famiri. Want sonten, sonten sma un prakseri, un sabi a sani disi, taki a no te yu go teki wan sani sensi yu a sma, dan a sani o tan yu wan, èn den sma kan de seni kon baka gi yu, dan yu abi wan bigi problema, dan yu o lon go na obia, èn a obia o taigi yu taki no, mi no man snapu anga yu, mi no man yepi yu. Omdat san ede, a probleem na yu go suku. Èn yu no mus kon teki mali tapu a obia, omdat san ede a obia no wani yepi yu. Nee. Na yu na a wan san go du a dyugudyugu, a no a obia. Dan a sani no mus de so taki na obia abi a sani disi taki disi, a dati e psa. Nee, nee, mensen. San ede, omdat mensen, un mus sabi taki wan obia no kan du san yu wani. Wan obia no kan waka tapu yu. Wan obia no kan du taki winsi omeni moni yu tyari kon, na obia no waka go du en. Helemaal niet. A obia no du en. Omdat a obia, efu a du en, a o afrontu Nana Tata, èn te a afrontu Nana Tata, dan na wan bigi probleem. Want luku, wan obia, leki fa mi de ya so, mi no afrontu a Nana Tata. Srefsrefi. Mi no afrontu a na obia fu mi, omdat san ede, efu mi afrontu a obia fu mi, dan na heri heri grontapu mi afrontu. Èn dan mi frantwortu na Nana Tata, èn te yu afrontu a Nana Tata, ya, wan probleem na leki efu yu kan mi, efu yu waka miti Titi, dan yu du wan ogri, toch? A enigste sani san mi o taigi, go begi Nana Tata. Go aksi pardon Nana Tata. Dan en sa sabi fa a o poti yu na p'pa, fa a o yepi yu. Ma sondro dati mi no man yepi yu. Omdat san ede, efu mi go dyugudyugu, a kan de so taki, a no kan de, Nana Tata o strafu mi. Èn mi no wani kisi strafu fu wan sani san mi no abi frantwortu ini. Daarom, te wan obia taigi taki a no man du wan sani, un no mus go taki taki a obia no doro. A obia no man, mi bigi tumsi gi en. Den konfo san e bari na mi tapu bigi te. Yu ferstan? Èn dati yu e yere altijd sma e taki a sani dati. Ya, mi go, a no ben man du noti, want disi sa, dati sa. A no ben man du a wroko, a du soso, ma toch disi, dati. Sonten, sonten te yu e waka go na wan obia, mensen, un mus sabi taki a obia o wroko gi yu, èn a obia o taigi yu precies san yu mus du baka dan a wroko gi yu. Èn efu yu no hori na a sprake san obia taki nanga yu, later te sani e miti, yu no mus go taki na obia no wroko bun gi yu. Nee, want sonten, sonten sani e go, èn dan te a wroko tapu, dan obia o taki luku no, mi o wroko so fara gi yu, ma sowan ten, sowan ten yu mus kon baka na mi, sowan ten, sowan ten yu mus du sowan sani, efu yu no abi kan, ma yu kan go na sowan sma, yu kan go na sma, ma a sani disi yu mus du, bika wi o koti mofo nanga a konfo taki luku, wi o du so fara, èn a pisi disi wi o libi fu sowan ten. A no de na obiasma fu memre yu taki san yu abi du ini a ten san e kon. A de na yu. Èn efu yu no du wan sani psa nanga yu, yu no mus go kosi na a obia. Want a obia sori taki, ei, luku, disi de, disi de, disi de, feifi konfo de, ma wi o wasi dri tide, den tu wi o wasi wan tra leisi, want a ten no de of wan sani de. Yu ferstan? Èn dan yu e koti mofo nanga den tu taki luku, sowan ten wi o kon, sowan ten baka, dan wi o du so, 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 so. Ma efu, toch, ati bun. Efu te a ten doro, Dan yu no waka kon, dan wan san psa. A de na yu. Want a na obia no kon denki taki, ei, mi ben taigi so wan sma, nee. Want un sabi tu taki mensen. Na obia nanga asi fu en, a no yu wan abi. San e kon na en. Dan a no kan memre a sani dati, kande sonten a kan poti en, skrifi en na wan presi, ma sonten so a no en abi a frantwortu fu du dati. Daarom mensen, wan obia toch mensen, abi bigi frantwortu na den tapu. Son sma e prakseri taki a na wan, a no so. Ma a heri sani, a frantwortu, a e sidon tapu na obia plus na asi. Den ala tu. Want a pikin fowtu den kan meki, èn san den taigi sama na mama sani, èn sonten, sonten yu leki asi te yu yere den sani, yu e aksi yusrefi, ei, na so, na so, na so. Ma wan obia, efu a waka miti yu a taigi so, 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 dan yu mu sabi 100% san a obia taigi na so. Sonten, sonten yu no man memre san a taigi, san a si ini yu, san den kon fu sori en. Want a no meestal altijd mensen, un mu sabi, wan obia no man si sondro yu konfo no sori en. Un no mu prakseri taki a konfo kan si sondro yu permisi. No, no, no. Na a konfo fu yu a fu sori en fu san e psa. Anders a no man sabi. Den man, den e taki. Efu a konfo yu no e taki nanga obia, fa, fa. A musu. Efu a tyiman, ofu a yorka, ofu a leba, ofu a apuku, ofu a kromanti no konkluderi nanga yu konfo, noti no psa. Noti, noti. Un ferstan? Noti no psa, noti, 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 noti. Omdat san ede, yu no man sabi noti. Want sondro meki yu sa go ini a bere go luku san e psa, yu no man go. Fa yu o go? Dan furu yu o furu go ini ape. Dan na mankeri yu o kisi. Daarom a kon mi yere fu sani de na dungru san wi no man si sonten sonten. Sani de, yu kan de o fara yu de, dati konfo e kruderi nanga densrefi. Want un mu sabi, san de fara gi wi, no fara gi konfo. San wi e denki un mu teki omen, teki wan plane e reizen 3 of 8 yuru go na wan presi. Wan konfo na kon e taki, dan ala sani e pasa direct. A no abi fu mopo gwe. Na kon, bup, bup, e psa. Den sani disi na sabi san wi no abi èn no man du. Na obia anga konfo man du den sani disi. Daarom un mu sabi, te yu go fesi wan obia, dan obia taki: luku no, mi si wan ingi. Dan taki: ai dati, wan ai dati, mi si a ingi, a ingi so, so, so dati. Dan yu e luku a man, dan yu taki: wakti. Na wan ingi wan mi abi? No. Na ingi san waka kon kon sori en srefi, na dati a si. Den trawan, a no taki den no wani kon, ma den trawan no abi fu kon. Bika den seni a ingi meki a ingi kon. Ei, go taki anga en, go sori en so, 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 so. Ma yu no mu prakseri taki na obia no de na fa. Nee. Wan son sma, a moro e taigi taki dati 20.000 konfo den e breiti. Ma na soso kori, te yu yere den sani dati, na soso kori den sma e kori yu. Dan te yu waka go na wan obiasama, dan obiasama taki: ei, mi si disi, mi si dati, mi si dati, mi si disi, mi si dati, dati, dati. Dan yu mus aksi yusrefi, san? Na ala den konfo kon sori densrefi so, den kon taki nanga a man disi so. Den mus aksi a man dati, alamala taki san disi taki, san dati taki, san dati taki, san dati taki. Dan te yu yere a man e blablabla taki a disi wan disi, a dati wan dati, a disi wan omen watra, a disi wan omen dringi, a disi wan o nyan, o nyan, disi wan. Dan wan bel mus ringi na en yesi direct taki, ee, wan fromu dya. Dan yu bedanki a sma dati direct. Bedanki en direct, taigi en grantangi, lespeki fasi, dan yu waka go. Want yu sabi a wan papakasi, a e prei dape direct. A dati, te yu doro na fesi wan obia, toch? Dan a obia sidon, dan a obia e luku yu, o taki nanga yu soso, bla, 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 bla. Dan a taki, no, si kande, san yu waka kon miti na en, san yu kon na en fesi fu du. Sonten, sonten yu no abi taigi en neks. Sonten fa yu opo yu mofu a taki, ah, o dape. Dan te yu si a du so, dati betekent a communicatie tussen yu, tussen den konfo fu yu nanga obia e go kba. E go kba. Yu ferstan? Na dati na a moi fu a obia wroko, mensen. Dati na a moi fu en. Yu ferstan? Dan a man e bigin taki taki luku so, so, so. Sonten, sonten yu e waka doro miti wan obia, obia taki ai, mi ben si yu e waka kon so, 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 bla, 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 bla. Yu ferstan? Ma sonten yu abi den wantu san yere abra den obia disi, den oplichters. Yere abra den obia disi san abi a sabi disi taki yu no abi taigi en noti, yu waka na en fesi a bigin bla, bla, bla gi yu. Dan den kwakzalvers, toch? Te yu waka doro, ya, mi kisi a bosu, yu e waka kon, mi meki wan watra na ape gi yu, yu ferstan? Kon, kon, kon. Mensen, te yu yere sani na son leisi, te yu go fesi a watra, toch? Dan yu mus luku a watra, dan yu mus aksi yusrefi, ei, na a watra disi meki gi mi? Suma e wasi a watra disi? Sortu konfo e wasi dya? Dan yu aksi a konfo taki, ei, efu a mi mus wasi a watra disi. Aksi yusrefi. Te yu skin e bigin beifi, e bigin seki seki, e bigin taki, dan yu mus sabi taki, ei, a sani san a libisama taki dape, want a no wan konfo taki nanga mi dape, a wan libisama. En mensen, mi o taigi un eerlijk wan sani. Daarom te yu e waka miti wan obia, yu mus poti yusrefi wan fasi taki yu no e waka yu wan, yu abi ala den konfo nanga yu, yu abi ala den owru, den tyapu, den sekiseki, den gon anga yu. Yu e waka nanga ala sani fu a famiri, fu a bere go tapu na obiasma disi. Yu no mus gwe soso soso. Yu mus waka nanga den kromanti, den apuku, den yorka, den bakru. Yu e go tapu a sma dati. Yu e waka nanga den dyebri go na den a sma dati. Yu e waka go nanga kondre go tapu a sma dati. Want saide, yu e tyari yu libi go poti ini a sma anu, èn yu wani taki a obia mus du a wroko na fa. Dan te yu du dati, dan yu sabi na a obia disi san yu waka miti o si ala sani san a musu si gi yu. Dati na a wroko fu a obia. Dati na a wroko fu wan obiasama. Taki a man si go san yu go te na bifo bifo. Yu ferstan? A mus sa si dri generatie, fir generatie fu yu. Kan na feifi, kan na siksi. Yu ferstan? Dan yu sabi te yu yere tori, dan yu sabi taki ai, na wan obia mi waka kon, na wan obia mi doro, na mi si, mi yere, mi firi. Te yu go na wan obiasma dan yu sidon, ma yu no e firi, yu skin no e taki nanga yu taki, yu de so labalaba labalaba. Want te yu doro fesi wan obiasama, a firi mus de, a skin mus de. Sonten sonten yu doro dape fesi a obiasama, yu go ini en kampu pe yu de. Te yu poti yu futu so bam, a de yu skin seki even. Te yu skin seki even. Sonten sonten yu mus luku te yu skin seki, kan de wan sani dati lontu san no mus de. Ma te yu skin seki na a fasi yu skin piki ai. Mi doro a kondre, mi doro a wan doti pe sabi de. Want yu e sabi. Yu ferstan? Yu e sabi, bika konfo e sabi te konfo si konfo. Yu ferstan? Daarom sonten sonten yu miti wan sama, dan a dyesi omeni yari bai si a sama sisi. Omdati den konfo dati ben e miti nanga denseefi omeni langa ten kaba. Ma no dati, sonten, sonten na son leisi a sani de. Yu ferstan? Daarom mensen, wan obia abi furu fu en, anga ala sama abi furu fu ensrefi. Mensen, mi wani bari un odi. Mensen tapu Facebook, un alamala dape, odi, odi, lespeki fasi, sorry fu mi no sabi san psa ini een paar seconden a Facebook program just gwe. Maar a just kon dyompo, dyompo kon baka, mensen. Dan mi wani bari un alamala tapu Facebook, Radio Gwe Konfo, pardon, èn tapu YouTube. Un kon tide kon arki na a program A Konfo na wi sani, èn kon arki wan obia, mensen. Efu wan sani de san un wani meki mi taki tra wiki, un kan seni en kon gi mi, mensen, dati mi abi wan sani san mi kan kruderi nanga unu, mensen. Èn efu un abi wan taki nanga mi, un kan bel mi tapu Facebook of tapu YouTube of tapu mi app, WhatsApp. Èn un kan seni email kon tu. Èn mi radiostation, Radio Gwe Konfo, de eenmaal 24 uur te beluisteren op www.akonfo.radiostream321.com. Èn wan website de pe un kan go si some video's dape tu. A website na just like www.akonfonawisani, één woord, mensen, .com. Èn so un kan go èn arki a station tu, mensen. De live, live, eenmaal 24 uur. Soso konfo poku e prei dape, mensen. Efu yu abi wan friyari so of san, yu wani dansi, yu wani opo banti nanga soka san, a de dape te beluisteren, mensen. Mensen, ik groet iedereen. Odi, odi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi obia Gino Vient, mi obia na Titi. Mi e bari odi gi un alamala san de a lontu. Odi, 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 odi. Lespeki, grani, sakafasi.